Daweg rahina Kuningan krama Banjar Aseman Kawan, Désa Adat Padonan Badung, ngamargiang karya Wrespati Kalpa Tawur Manca Kelut ring banjar irika. Karya kamargiang sasampun puputnyané pawangunan Balé Banjar irika. Kelian Banjar Adat Aseman Kawan Ketut Sandi kasarengin kelian dinas Wayan Adi Putra maosang, pamitap-tap karya Wrespati Kalpa Tawur Manca Kelut sampun kalaksanayang saking sasih sadurungnyané. Samian krama inggihan Ibu PKK, sekaa truna wiadin sané lanang nyarengin ngremba pamargin karya. Ketut Sandi ngwewehin karya Wrespati Kalpa Tawur Manca Kelut kamargiang sasampun puputnyané pawangunan Balé Banjar Aseman Kawan, sané sampun kalaksanayang saking warsa 2015. Sadurungnyané Balé Banjar irika kaon kawéntenanipun santukan sampun sué nénten kabecikang. Sangkaning punika krama raris makarya paruman saha cumpu jagi mecikang Balé Banjar antuk modal prabiaipun 350 yuta rupiah. Prabia pawangunan Balé Banjar Aseman Kawan puniki 2,5 miliar rupiah, saha prabia upakara 60 yuta rupiah. Prabia kapolihang saking urunan krama, wantuan pemerintah, DPRD Badung, DPRD Provinsi wiadin angga donatur. Ketut Sandi ngwewehin sasampun puputnyané pawangunan saha pula palih pamargin upacara irika, Balé Banjar Aseman Kawan kaptiang prasida kawigunayang sabecik-beciknyané, mawinan anut sareng kawigunanipun, inggihan pinaka genah pamargin yadnya, kabudayan wiadin parikrama sosial. Masalah pembangunan ini, setelah kami membangun pembangunan di sini selesai, fisiknya setelah selesai pembangunan ini, kami jelas sudah melaksanakan upacara yadnya jadinya, di mana sebelumnya banjar kami ini sudah kedaluwarsa, sudah dimakan usia. Tokoh masyarakat Gedé Sura Arca taler ngajang becik agengnyané pikedeh krama Banjar Aseman Kawan sajeroning ngremba pamargin pawangunan wiadin pamargin upacara yadnya, sané sampun sagilik saguluk ngremba pamargin karya mawinan sida margi antar labda karya. Kelian adat kami sesuai dengan apa yang disampaikan tadi, yaitu mudah-mudahan setelah upacara yadnya ini, setelah terselesainya bangunan fisik ini, mudah-mudahan banjar kami mendapatkan tuntunan, keselamatan, kerahayuan, kerahajangan ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Anggota DPD Bali Bagus Witra Wirawan taler ngajang becik pikedeh krama Banjar Aseman Kawan, santukan ring kawéntenan ékonomi sané kaon sakadi mangkin, prasida ngaturang yadnya saha prasida muputang pawangunan Balé Banjar irika. Karya Wrespati Kalpa Tawur Manca Kelut taler kadagingin antuk upacara pamlaspasan miwah pacaruan sané kapuput Ida Pedanda Istri Kania Griya Kangkang. Pamargin karya sané kamargiang sinarengan sareng Rahina Kuningan, taler kadagingin upacara pamasupatian majeng kalih kulkul, wiadin pamargin upacara majaya-jaya kelian adat wiadin dinas Banjar Aseman Kawan. Pamargin karya taler kategepin antuk sesolan rejang, rejang renteng saking Ibu PKK, wiadin sesolan topeng. Panyineban karya Wrespati Kalpa Tawur Manca Kelut jagi kamargiang ring tanggal 14 November sané jagi rauh. Suparya.